tini 30 bagma mondol jubo morcha ni engei khumulungo kaisa kotorma khayei jonojati jubo morcha ni engei jonosamabesh ongoni thangtongo hani bangai 30 bagma mondol ni jubok rok jotono phai sokojak tabok 18 bla ni engei khumulungo rona ronai amongka 30 bagma mondol jubo morcha ni adong rok nok nugui mannai belaina thakthar mungbai tabok khumulungo thauni bangai joto jubok rok ready aro jonosamabesh 30 bagma mondol jubo morcha ni engei naithothok program khaini thangtongo gari teisa phai tongkho jubok rok jotono khumulungo thauni bangai ready nok nugui mannai te sasani bising tine khumulungo rona ronai teisa gari phai tongkho gari sokpailang kene rona rodak sinai nugui mankana omong kana tini khumulungo jubo samabesh nai hani bangai jonojati morcha sini khayei jonojati sini khayei tabok thang nai tongayo